Үтүө күнүнэн убаастабыллаах көрөөччүлэрбит, эфирга Нөөрүктэйи сонуннара саҥа 2023 сылга тохсунньу ыйдааҕы таһаарыытын көрөҕүт. Бүгүҥҥү эфирга Саҥа сыл олохтоох түмэлгэ үтүө дьыалаттан саҕаланна. Ол курдук оскуолабыт 14 выпустара түмэлгэ күүс-көмө буолан хубуотунньуктаатылар. Биир дойдулаахпыт хоровой уопсастыба туйгуна Архипова Любовь Егоровна 80 саастаах үбүлүөйүн бэлиэтээтилэр. Меценат, маҥнайгы гильдиялаах атыыһыт Кушнарев Акипсий Михайлович 185 сылыгар анаан көрдүүр-үөрэтэр үлэлэр саҕаланнылар. Республикабытыгар 2023 сыл үлэ сылынан биллэрилиннэ. Улууспутугар, нэһилиэкпитигэр туох сыла биллэриллибитин бүгүҥҥү таһаарыыга билсээрин. Павловскай орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччилэрэ Күндэл үҥкүү ансаамбыла Москуба куоракка ыытыллыбыт Кыһыҥҥы оонньуулар фестивалга кыттыыны ыллылар. Тохсунньу сүүрбэһис күнүгэр Нөөрүктэйи нэһилиэгин киэн туттар дьоно диэн кинигэ саҥа серията маҥнайгы таһаарыыта сүрэхтэннэ. Тохсунньу 23 күнүгэр улуус баһылыга Тихонов Дмитрий Иванович кыттыылаах оройуон дьаһалтатын отчуоттуур мунньаҕа ыытылынна. Ааспыт ый устата нэһилиэккэ түөлбэлэринэн спорт араас көрүҥнэригэр күрэстэр буолан аастылар. Сонуннартан сиһилии. Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарын өрөбүллэригэр Павловскай орто оскуолатын 1979 сыллаахха бүтэрбит 14 выпусктара олохтоох түмэлгэ күүс-көмө буолан хубуотунньуктаатылар. Түмэл фондатын сааһылааһыҥҥа, чопчулааһыҥҥа, маны таһынан харчынан уонна үлэҕэ туттуллар канцелярскай малынан көмө оҥордулар. Биир дойдулаахпыт хоровой общество туйгуна, килбиэнин иһин бэлиэ хаһаайката Архипова Любовь Егоровна 80 саастаах үбүлүөйдээх тэрээһинэ Дьокуускайдааҕы музыка түмэлигэр ыытылынна. Бу күн Любовь Егоровнаҕа оройуон сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ туттарылынна, биир дойдулаахтара, үөлээннээхтэрэ кыттыылаах үөрүүлээх тэрээһин буолан ааста. Биллиилээх меценат, маҥнайгы гильдиялаах атыыһыт Кушнарев Акипсий Михайлович 185 сааһыгар анаан көрдүүр үөрэтэр үлэлэр саҕаланнылар. Бу үлэни иилээн-саҕалаан ыыталлар олохтоох түмэл үлэһиттэрэ Юлия Колосова, Наталья Максимова. Ол курдук ыытыллар үлэ чэрчитинэн түмэлгэ Кушнаревтар хыдьааннара Борисов Геральд Васильевиһы кытары көрсүһүү, кэпсэтиһии буолан ааста. Ый саҕатыгар саҥа сылы көрсөр тэрээһиннэр буолан аастылар. Ол курдук кырачааннар харыйалара, аҕа саастаахтарга аналлаах ороһооспо киэһэтэ, нэһилиэкпит оҕолоругар саха цирка артыыстарын гастрола, Көөчөөн көрө Аркадий Новиков аатынан народнай мини-театр гастрола, Саха концерт агентство үтүө эргэ Саҥа дьыл эстрада улуустара кыттыылаах кэнсиэр буолан ааста. Тохсунньу 12 күнүгэр нэһилиэкпитигэр олорор сиринэн, ол эбэтэр түөлбэнэн уопсастыбаннай бэйэ салайыныы сайдыытын тула кэпсэтии мунньаҕа ыытылынна. Улуус социальнай бэлиитикэҕэ салалтата уонна олорор сиринэн уопсастыбаннай бэйэ салайыныыны өйүүр Благодеяние фонда салайааччыта Эдуард Яковлев Нөөрүктэйи нэһилиэгин дьаһалтатын, үлэһиттэрин уонна түөлбэ салайааччыларын кытары көрсөн, ТОС Мэҥэ Хаҥалас улууһун сайдыытыгар оруолун ырытыстылар. Сахабыт сирэ Арассыыйабыт сайдарын туһугар бары биир санаанан салайтаран түмсүөҕүн, сомоҕолоһуоҕун диэн Ил Дархаммыт этиитинэн 2023 сылга Сахабыт сиригэр үлэ сыла биллэрилиннэ. Улууспутугар 2023-25 сылларга тыа хаһаайыстыба сыллара. Нэһилиэкпитигэр үлэ түмэр күүс сыла биллэрилиннэ. Боотурдар Москва куоракка бастаатылар. Ол курдук Павловскай орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччилэрэ, Павлова Саргылана Филипповна халайааччылаах Күндэл үҥкүү куруһуогун итиллээччилэрэ тохсунньу 14-15 күннэригэр Москва куоракка ыытыллыбыт Кыһыҥҥы оонньуулар фестивалга кыттан бастаан кэллилэр. Бу күрэх араас норуоттары түмэн, үҥкүү абылаҥын нөҥүө араас омук культуратын үөрүүлээх түһүлгэтин төрүттээтэ. Оҕолор дойдубут тэбэр сүрэҕэр саҥа дьыллыы киэркэйбит Москуба куорат бэлиэ сирдэрин көрөн-истэн, сөҕөн-махтайан кэллилэр. Василий Николаевич Оконешников аатынан Павловскай орто оскуолатын онус А кылааһын үөрэнээччилэрэ кыһыҥҥы сынньалаҥнарга Уһук Илин куораттарынан айаннаан кэллилэр. Аллараа Бэстээх тимир суолун вокзалыттан айаҥҥа турунан Владивосток куоракка, онтон салҕыы Хабаровскайга, Циолковскай куоракка Восточнай космодромҥа сырыттылар. Түмүгэр Благовещенскай куорат кэрэ көстүүлэригэр сынньанан, туһалааҕы билэн-көрөн кэллилэр. Тохсунньу хүрбэһис күнүгэр Арчы дьиэтигэр Нөөрүктэйи нэһилиэгин киэн туттар дьоно диэн кинигэ сериятын маҥнайгы таһаарыыта сүрэхтэннэ. Бастакы таһаарыы Саха Республикатын гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, баһаарынай охрана бэтэрээнэ Петров Алексей Михайловичка ананна. Бу күн Алексей Михайлович дьиэ кэргэнэ, чугас дьоно, үөлээннээхтэрэ кыттыылаах ахтыы киэһэтэ буолан ааста. Олохтоох дьаһалта үбүлээһининэн тахсар кинигэ тиһигин быспакка салҕыытын тахсара былааннанар. Тохсунньу 23 күнүгэр Айылгы норуот айымньытын киинигэр оройуон салалтатын баһылык Тихонов Дмитрий Иванович сыллааҕы отчуоттуур мунньаҕа буолан ааста. Мунньахха Ил Түмэн тыа сиригэр уонна аграрнай бэлиитикэҕэ сис кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ, оройуон депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ, оройуон баһылыгын солбуйааччылара, улуус салалтатын салайааччылара кыттыыны ыллылар. Оройуон баһылыгын сүрүн этиилэриттэн билиһиннэрэр буоллахха, быйылгы сылтан үс сыл устата оройуоҥҥа тыа хаһаайыстыба сыла биллэриллэн, тыа хаһаайыстыба салаатыгар программа үлэлиирэ быһаарылынна. Бу программа быйылгы сылга 5 мөлүйүөн солкуобай көрүллэрин, кэлэр сылга мантан итэҕэһэ суох үбүлээһини, үрдүк көрдөрүүнү былааннанарын иһитиннэрдэ. Нэһилиэктэргэ тыа хаһаайыстыбатыгар өҥө оҥорор кооперативтары тэрийиигэ, сир фондатын оройуон таһымыгар тэрийиигэ, саҥа үлэ миэстэтин таһаарыыга үлэ ыытыллыахтаах. Маны таһынан улуус үрдүнэн сылгы сүөһүнү ууһатыыга икки хаһаайыстыба баар буоллаҕына, сылгы сүөһү хаанын үрдэтиигэ, искусственнай буоһатыыга болҕомто ууруллуоҕа. Тутуу эйгэтигэр 2025 сылга оройуоҥҥа үс улахан объект тутуллан киирэрэ былааннанар. Федеральнай национальнай бырайыактары кытары ыкса үлэлэһэн ааспыт сылга 184 кыбартыыра киирбитэ, быйылгы сылга 187 ыал саҥа дьиэлэнэрэ былааннанар. Маны таһынан олорор дьиэлэр тиэргэннэрин тупсаран оҥоруу, дьон сынньанар пааркаларын тутуу, кэлэр сылларга бырайыактыыр үлэлэрэ бара туралларын туһунан иһитиннэрдэ. Олохтоохтор мунньах кыттыылаахтарыгар боппуруос биэрэн, этии киллэрэн хоруй ыллылар. Ааспыт ый устата нэһилиэкпитигэр олохтоох түөлбэлэр икки ардыларыгар спорт араас көрүҥнэригэр культура уонна спорт эстафетатын чэрчитинэн сүүмэрдиир күрэхтэһиилэр буолан аастылар. Ол курдук күннэринэн аттарыллан, олохтоохтор спорт араас көрүҥнэригэр бэйэлэрин кыахтарын холонон көрдүлэр. Күрэхтэһии уопсай түмүгүн кэлэр биэригэ билиһиннэриэхпит. Ааспыт 2022 сыл улууспутугар бигэ туруктаах дьиэ кэргэн сыла этэ. Сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ улуус баһылыгын кытары көрсүһүүгэ нэһилиэкпититтэн ытык ыал аатын сүкпүт дьиэ кэргэттэр ыҥырыллан кыттыыны ыллылар. Манан сонуннарбыт түмүктэнэллэр, чөл чэгиэн буолун, аныгыс көрсүөххэ диэри.